Define İşaretleri ve Gerçekler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Volcan Voyvoda eşkıya belgelerinden bahsedeceğim. Bu sizlere anlatacaklarım kendi kayıtlarımdandır. Günümüze kadar gelen bu kayıtların içinde ne kadar değişiklik olmuştur veya olmuş mudur, bu konular tartışılır ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu videomuz, ilk 6'sını yayınladığımız Eşkıya Kayıtları video serimizin 7.'sidir. Sizlere tavsiyem, eğer hala ilk videoyu izlemediyseniz, onları da izlemenizdir. Bu şekilde, bu konuya daha da hakim olacaksınız. Evet arkadaşlar. Şimdi, bir önceki bölümde, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayran Pınarı. Bu çeşmenin ismi Apınarı veya Ayran Pınarı'dır. Hora tepesine batıdan 7 basamakla girilebilir. Tepede, yerde 38 adet oturak taşı vardır. Toprağa gömülüdür. 2 adet yan yana taşlar vardır. Bu taşın altında 85 okka fındık altını vardır. Tepenin orta yerinde hasır şeklinde, siyah sandık biçiminde bir taşın köşesinde, sancak deliği vardır. Bu taşın altında büyük ana mahzene girilir bir gizli giriş vardır. Buradaki gömünün, varlığın, miktarı belli değildir. Ama bu çevredeki tepelerin en zengin tepesidir. Bu civara Kudret Hamamları ve Monika çiftliği yakındır. Kudret Hamamı. Kudret Hamamı'na giden kaldırım yollarda karaca köpek izleri vardır. Hamamın arka kayalarında, bir kadın elinde bir çocuk tutar şekildedir. Çocukta 300 adet altın vardır. Hamamlara karşı kayalardan birinde, 366 rakamlı kaya üzerinde karaca izleri olup, bu kaya ot yığınına benzemektedir. Bizler bu kayaya Nohutlu Kaya ismini verdik. Bu kayanın üzerinde bir delik vardır. Bu delik Horasan'la kapalı şekildedir, çok dikkatli bakılınca anlaşılır. Burada çok zengin bir mahzen vardır. Bu kayanın aksi istikametinde Vezirpaşa köyü vardır. Bu hamamın bir yerinden su çıkar, çıktığı yerden yuvarlak bir göbek taşı vardır. Bu taşın kenarındaki taşlar kaldırım gibi döşelidir. Bu taşın altında ana mahzene 9 basamak merdivenle inilir. 7 Keçi Kesiciler Deresi hamamın doğusunda bir yerdedir. Bu derede bir zeytun değirmeni vardır. Bunun altı büyük mahzendir. Değirmen 2 dereden su alır şeklindedir. Bu derde 2 mağara vardır. Birinde 7 yavrulu tavuk vardır. Bu dere aşağıda Harami Dere ile birleşir. Tam 2 derenin çatağında, 2 tarafı ana kayadan oyulmuş, 9 basamakla savak başına çıkılan, Uzun Ali Değirmeni vardır. Bu değirmen ikinci zengin değirmendir. Soldan, doğudan gelen dereye girersek, bu derede ise 3 tarafı ana kayadan oyulmuş, birlik değirmen vardır. Değirmenin 4 adet giriş delikleri vardır. 3 basamakla değirmene girilir. Birinci basamakta bir bakraç altın vardır. Değirmenin sağ duvarında 7 adet elbise asılacak delik vardır. Bu deliklerde 3 adet altın vardır. Değirmenin sol duvarında 7 adet yan 8 rakamları vardır. Altında bir ocak yeri vardır. Ocağın altında bir bakraç altın vardır. Değirmenin ortasında yerde muska üçgen bir taş vardır. Bu taşın altında 7 kulplu bir kazan içinde 3 ton altın vardır. 6 metre derinliktedir. Taş kılavuzludur. Kapının önünde bir binek taşının ön cephesinde çapraz tüfek resimleri vardır. Bu taşın altında bir bakraç altın vardır. Değirmenin arkasında 5 metre yüksekte bir kara taşta, köpek budu resminde 7 adet kibirya altını vardır. Bu taşın üstünde bir el çekme değirmeninde bir miktar altın vardır. Bu taşta bulunan köpek budunda, tahmini 10 dakika çalışan, 10 dakika duran çark sesini dinleriz. Dinlediğimiz bu sesler 6 metre derinlikten gelen değirmenin sesidir. Bu değirmen Volça'nın kendisine yaptırmış olduğu bazı parçaları hakiki som altından değirmendir. Bu değirmene köpek budunun altında bir çark çanak taşından girilir. Yarım basamağın altında bir bakraç altın vardır. Sofranın kendisi tam 7 kat Horasan'la 1 ton altın yerleştirilmiştir. Bu değirmenden 10 dakika aşağıda Kükürtlü Pınar vardır. Pınarın 60 santim altında som altından tüfek harbisi gömülüdür. Bir taşı kesemediler, etrafını döndüler. Bu taşta bir put olup, bir de eski Türkçe yazılar vardır. Bu taşın altında bir mushaf ile bir miktar altın para gömülüdür. Bu taştan 60 adım yukarıda 7 baskılı kaya diye bir kaya vardır. Bu kayada, Volça'nın mühüründe kendine ait bir altını vardır. Bu 7 baskılı kayada, büyük bir mahzen yapılmıştır. Eski eserlerin tümünü buraya gömdüler. Bu değirmene 1000 adım mesafeden bir pınar gelir.
Bu duvarın arkasında 300 okka altın, bir kazan içinde konmuştur. Bu pınarın ismi Doğu Pınar'dır. Bu değirmen 3 tepenin arasında çok derin bir çukur yerdedir. Ortadaki tepenin üzerindeki taşlar, uzaktan bakılınca sanki koyunlar yatar vaziyette görünür. Kumpanya Birlik Değirmeni. Sarıgöl 45 dakika, Çatalkaya 1,5 saat, Sarımeşelik'teki 2 öküzler 45 dakika çeker. Bu değirmenden 45 dakika aşağıda 7 at bağlama yeri mevcuttur. 7 at bağlanan yerde, 7 adet yemlik, 7 adet taştan oyma tokalar vardır. Altı, taş kaldırım döşelidir. Ortadaki siyah taşın altında bir bakraç altın vardır. 7 atlı, ahırın kapısına sırtımızı verirsek, karşımızdaki kayada Volçan, Ali Bey ve hanımı. Ali Bey'in başında şapka, Volçan'ın kolunda bir bastonun ucuna, yerde bir kazan altın konmuştur. Kumpanya Değirmeni, Karahasan Köprüsü'ne ortalama 2,5 saat çeker. Karatepe'nin eteğindedir. Ciniviz Kalesi 1,5 saat çeker. Bu dereden yukarıya doğru Keçi Deresi'nde çok mağaralar vardır. Bu deredeki mağaralardan bazıları şunlardır. Bir mağarada yan yatmış gemi resmi, diğerinde ters gemi resmi ve diğerinde yüzer gemiler vardır. Buraya en yakın köyler şunlardır. Salvan Köyü, bu köye 1 saat 20 dakika Ali Bey Değirmeni vardır. Bu değirmen de çok zengin değirmendir. Bu değirmene 3 basamakla girilir. Birinci basamağın altında bir bakraç altın vardır. Birinci basamağın altında bir bakraç altın vardır. Bu değirmenin savak yerinde bir yengeç resmi vardır. Bu taş aslında çanak taşıdır. Değirmenin önündeki binek taşında köpek izi. Altında bir bakraç altın vardır. Değirmenin karşısında çayırda meralık gibi bir bölge var, bu meralıkta civcivli tavuk var. Birbirine sarılmış 2 domuz ve bir yılan vardır. Bu civarda bir mağara kapısında, 2 yılan biri delikten içeri girer, diğeri delikten çıkar vaziyettedir. Diğer mağaralarda arslan ve kaplan resimleri vardır. Bu mağaralar kapalıdır. Batık gemi olayı ise geminin olduğu yer Horasan ile kapalıdır. 2 ton altın buraya yerleştirildi. Uzun Ali Değirmeni'nin doğusundaki kayalarda, değirmen taşı oyulmuş yarım bırakılmıştır. Bu dağda böyle birçoklarına rastlayabiliriz. Doğudaki kuru boğaz içinde bir acı içilmeyen su kaynağı vardır. Bu yarım bırakılmış değirmen taşlarının arasında ana kayaya oyulmuş ve yarım bırakılmıştır. Bu argın bittiği yerde çok büyük bir mahzen vardır, bu mahzenin kapağı kılavuzludur. Bu argın karşı tarafında, sırtta, ufak bir dere başlangıcında, 13 adım kadar uzaklıkta, kayanın burnunda bir geyik vardır. Arkasındaki yavru arkaya bakıyor. Diğer burunda ise, 90 adım mesafede, sivri, külahlı, potur pantolonlu bir avcı diz çökmüş, nişan alır vaziyette ateş ediyor şeklindedir. Avcı ile geyik arasında bir siyah taş üzerinde oyma yuvarlaktır. Bu taşın altı çok büyük mahzendir. Karaca'nın 12 adım önünde, 7-8 rakamlı taşın altında, 22 okka fındık altını ve altın bir küçük sanduka, o Horasan taşın içindedir ve bu sanduka içinde de bir kitap vardır. Avcının kütükleri doludur. Bu derede hiç su bulunmaz. Buraya yakın odalar ve yatak yerleri olan bir mağara vardır. Bütün bunların olduğu tepenin üstü düzlüktür. Bu tepede araları 29 adım ara ile nalbant alanında, nalbant takımları taşlarda işlenmiş vaziyettedir. Bu taşın altına bir kazan altın yerleştirildi. Buranın doğu tarafına gelen Keçidere içinde bir yerde, ana domuz arkasında 6 yavrulu domuz vardır. Bu domuzlardan 3 yerde daha vardır. Bu domuzun altında çok zengin bir mahzen vardır. Buranın doğusundaki kayalarda Timoryani'nin 4 at koşulu, bir ispiti kırık, sürücüsünün elinde kamçı olan, atlar koşar vaziyette olan, 4 tekerlekli, tekerlerin arasında bir poli köpeği bulunan, paytonu yapmış vaziyetteyiz. Bu paytonun arkasında atlı süvariler resmedilmiştir. Bu atların baktığı yönde 1,5 saat mesafede, Balkaya namında bir balkaya vardır. Bu balkayada, arı petek resimleri vardır. Arıların giriş çıkışlarına yarayan 2 adet çerçeve gibi delikler vardır. Bu deliklerde, elmas ve 12 adet çubuk altın vardır. Balkayanın arka kısmında, 19 basamakla üzerine çıkılır. Bu basamaklardan ilkine çıkıp, sırtımızı kayaya verirsek, geriye baktığımızda 19 adım ileride bir baltacık taşı üzerinde, kabartma bir çekirge resmi vardır. Çekirge resimli taştan bir kapak vardır, açılırsa Balkaya'ya 25 metre uzunluğunda bir tünelle girilir. Sonra geniş bir meydanlığa gelinir, bu meydanda demir kapılarla Balkaya'da olan tonlarca tahminen varlıklar şunlardır.
Helonos heykelleri, külçe altınlar, gümüş sikkeler mevcuttur. Balkaya'daki variyat zehirle tuzaklanmıştır. Balkaya'nın üzerindeki basamaklardan aşağıya, yan bölüme inilir, yan tarafından başka bir bölgeden getirilme bir siyah taşın altında, 25 metre derinliğinde bir kuyudan giriş mevcuttur. Yörük Yaylası'nın bir hakim tepesinde, ufak tepecikler vardır. Buraya bizler tarafımızdan Topkoru adını koyduk. Bu Topkoru'nun yığma mezarların ortadaki yığmanın, kıbleden kuzeye tam ortasından kaldırım döşeli bir mezar vardır. Yani yığmayı bu yol ikiye ayırır. Evet arkadaşlar, bu define işaretleri ve gerçekler YouTube kanalı, eşkıya belgeleri ve kayıtları, 7. serimizin, bugünlük sonuna geldik. Bir dahaki videomuzun 8. bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.